Kung nanitong niya asay ang usagat nalikatay dahina sa Espiritu Santo asay na so siniyang tinya ginin Espiritu sa moro ginin ginitliin ti familia toro dan isinenti ni nakamaw kay ginin manaktulong siya that Espiritu ako si Senyor Eddie Villarreal Beneventi mas tulong niya as death. Sendong ko na lang si Diyos maasin. Dan agradecimiento por todo y dedicación. Dan giniflihin ni unimpat na tori sa magunbuhan. Dan tori tawbawahan. Ni unkanokwi. Unabiba, unabamsa ilengwahan sa nikuturan sa mundo. A Diyos talide, panaw estaki. Ginenhami todo ni manilumo. Gidibisyon ni Espiritu sa moro. Todo iman maestra sa maestra sa moro siya. Gininilasyon sa moro, sa kulturan sa moro, sa Universidad Buahan class. Si Diyos Maasi. Adios, esta Viva Viva Zamoro! Viva!